Республикон клиникон рынчындон ӕмӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонӕй пациентты дарддӕр дзӕбӕх кӕндзысты медицинон академийы рынчындоны. Бацӕттӕ дзы кодтой 100 бынаты. Коронавирусӕй рынчынты исдзысты кардиологи ӕмӕ неврологийы хайӕдты. Ныртӕккӕ дзы ис 31 адӕймаджы. Ӕнхъӕлмӕ ма кӕсынц ноджы 15 пациентмӕ. Рынчындоны ис ӕппӕт хъӕугӕ хостӕ дӕр, цӕттӕ сты медиктӕ дӕр. Алы пациентӕн дӕр бакусынц сӕрмагонд дзӕбӕхгӕнӕн пъланмӕ гӕсгӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй низ куы фӕсӕтты, уӕддӕр ма ахсджиаг у дарддӕр дӕр ӕнӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын, цӕмӕй ӕвзӕр фӕстиуджытӕм ма расайа. Лечение коронавирусной инфекции достаточно долгое и сложное. Имеются все различные осложнения, особенно грозное осложнение – это тромбоэмболические осложнения, полинейропатия, это сердечно-сосудистые риски. И у нас имеются врачи, неврологи, кардиологи, которые, соответственно, уменьшают риск развития вот различных тромбоэмболических осложнений, неврологических осложнений. Этот этап долечивания достаточно важный, чтобы пациенты как можно быстрее проходили реабилитацию после тяжелого течения коронавирусной инфекции. Возможно, население Республикӕйы цӕрджытӕ йӕ се ппӕт нӕма зонынц, ӕвӕццӕгӕн, ацы рынчындонмӕ сӕ цӕмӕн акӕнынц, уый. Хорз уавӕртӕ дзы ис, ӕппӕт бынӕттӕ дӕр ифтонггонд сты туаггуырӕй. Медицинон специалистты куыст дӕр у бӕрзонд ӕмвӕзадыл, уымӕ гӕсгӕ адӕм хъуамӕ ма тӕрсой. Сӕ бон ӕдасӕй дарддӕр дзӕбӕх кӕнын у медицинон академийы рынчындоны.